Hello guys, what's poppin'? Greeting from Blessing Owome Alohan, AKA Ororo. Today is a special person's birthday. A lady with class, a woman with a heart of gold, significant, magnificent, exceptional, extra special, special, delicate, wonderful, classic, beautiful. Who am I talking about? Is no other person rather than Mr. Bestie Omorede Enotwe, AKA Omoge Norway, Toronto, the Canada. Mama, happy birthday. Happy beautiful birthday. Happy wonderful birthday. I am wishing you a lovely birthday. May God perfect the wish that concerns you. You will be the head, but not the tail. You shall be above, but not below. You will give to the nation, but never to borrow. You will not lack whatsoever thing that you have ever laid your hands upon. And the one you want to lay your hands upon, they will all prosper for you. I say a big amen to all your secret prayer. You will reap where you sow, and you will reap where you did not sow. And this message is coming from your darling husband, Mr. Roland Osayuki Enotwe. Baba say make I wish you happy birthday. You get husband? Oh, who dey breathe now? You get husband? Abeg, if you no dey breathe well, go use oxygen. No be to get husband. Na to get the one wey love you. Na to get the one wey get your best interest for your heart. Baba say make I tell you say if he collect bullet for your sake o, he say he no dey use your matter take dey play. He say make I wish you happy birthday. He say make I use all my body take do this shout out for you. He say he love you. He say since when you come in house, he say you bring light of God come. Mama, abeg, that light wey you carry go our papa house, no let am quench. He say make I wish you special happy birthday. Happy birthday. God bless you. God perfect the wish that concerns you. Enjoy your day. It is your day. Abeg, do shakara. Anybody wey say you no go shine, dem go kick bucket. Oh, na, na.